Liwat, Diyos marahay na aga po sa indugabos mga tugang sa pagtubod. Ngunyan po, iyo an enot na Domingo kan Kwaresma. Pinunan taan panahon kan Kwaresma kan Miyerkules de Ceniza. Sa pagpuon niya to kan panahon na ini, kita inaapod na magsakripisyo sa paagi nin pagpenitensya, pag-ayuno, asin pagpamibi. Sa tabang kan mga gibong ini, malilinigan ang satong sadiri, asin maaramanta, ang katotohan nin satong sadiri, asin madadaog niya to ang karatan sa kinakban. Ini magigibosan na niya to sa kaibahan ni Jesucristo na nagtios, asin nagdulot kan sa iyang buhay para sa sato, tanganing mailigtas kita sa kamugtakan nin kasakitan, asin karatan. An makakaibahan po niya to sa pagsilibrar kan banal na misa, iyo si Reverendo Padre Larry C. Nagales, ang satuyang parokyal vicar. Matindog po ang gabos, asin sa maugman niya tong tingog, awiton niya to ang awit sa pagpuon.
Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamot kan Diyos, asin pagisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imo nga Espiritu. Matugang ako ang taan sa mga kasalan, tanganing magkanig o kita na magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo matugang, tanagkasala ako nin makuri. Sa isip, sa tatarang, sa gibo, asin sa sala ko, makuring sala ko. Yan ang adi ako. Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo matugang, na ako'y pamigbi sa kagurang nantang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibig kita. O Diyos na makakamhan, warasan sa mo na huli ka ining taon-taon na gawi, kan sakramento kan Kwaresma, magtalubo kami sa pagkasabot kan misteryo ni Kristo, asin makaarog sa mga bunga kaini, asin sa angay na pagkabuhay. Huli ka so Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, kay bamong nabubuhay, asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sarong Diyos, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan tataramon. Ang pagtubod sa enot na panahon, iyuan kalamidad, gibo nin mga maraot na espiritu, asin dulot nin kasaklan, asin karatan. Alagad kon ang tao maging maimbod sa pakikipagtipan sa Diyos, sa iyang malalampasan asin madadaog ang kapangyarihan nin karatan. Hinanyugon po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Henesis. Dangan nagsabi ang Diyos kinuwe, asin sa kaiban niyang mga aki. Uya, nakikipagtipan ako sa indo, asin sa indong kapag arakian, na sa lihid sa indo. Sa gabos na kaibanindong may buhay, mga gamgam, asin mga hayop, gabos na may buhay sa daga na kaibanindo, gabos na nagluwas sa arka, gabos na may buhay sa daga,
Makikipagtipan ako sa indo. Dain na gagadanon ang gabos na laman, huli kan tubig na dilubyo. Asin mayo ng dilubyo, an maraot kan daga. Nagsabi ang Diyos, ini ang tanda kan pakikipagtipan ko sa indo. Ako, kamo, asin ang gabos na kairiban nindong may buhay, para sa daing sagkod na kapag-arakian. Ansa kong arko, ibinubugtak ko sa panganuron, asin magiging tanda kantipan para sa ko, asin para sa daga. Para pagtipon ko kan mga panganuron sa ibabaw kan daga, asin pagpahiling kan hablon dawani sa panganuron. Gigirumdumon ko ang tipan ko sa indo, saka sa gabos na may buhay. Sa gabos na laman, asin mayo ng dilubyo, an maraot sa gabos na laman. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. An sa imong mga dalan o kagurangnan, pagkamuot asin katotoohan, para sa nag-uutob kan sa imong tipan. An sa imong mga dalan o kagurangnan, pagkamuot asin katotoohan, para sa naguutob kan sa imong tipan. An mga dalan ko kagurangnan, imunda mo sako. An sa imong mga paagi, itukdo mo sako. Patapaka ako sa imong katotoohan, asin tukdoe. Huli ta ikaan Diyos na sa kong kaligtasan, asin sa imo ako naglaom bilog na aldaw. An sa imong mga dalan o kagurangnan, pagkamuot asin katotoohan, para sa naguutob kan sa imong tipan. Girumduma an sa imong pagmakulog, kagurangnan, asin an sa imong mga pagkaherak. Takaidto pa iyan. An mga kasalan kan sa kong pagkaaki, asin an sa kong mga kasumbikalan, dai pagkulibata. Susog sa imong pagmakulog, girumduma ako, alang-alang sa karahayan mo, kagurangnan. An sa imong mga dalan o kagurangnan, pagkamuot asin katotoohan, para sa naguutob kan sa imong tipan. Marhay asin matanos an kagurangnan, kaya itutukdo niya an sa parakasala an dalan. Papatungtungon niya sa tama an mga mapakumbaba, asin tutukdoan niya kan sa iyang dalan an mga mapakumbaba. An sa imong mga dalan o kagurangnan, pagkamuot asin katotoohan, para sa naguutob kan sa imong tipan. Sa kagadanan ni Kristo, nadaog niya ang kapangyarihan kan karatan. Ibinalangibog niya ang kadaogan kan mga maraot na espiritu, kaibahan kan mga masumbikal na espiritu kan panahon ni Noe. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na libro ni Pedro. Si Kristo man makasaro na nagtios para sa mga kasalan, an matanos para sa mga tampalasan. Tanganing ikahatod kamo sa Diyos. Ginadan sa laman, binuhay sa espiritu, dangan nagdumanman siya sa pagharubay
sa mga espiritu na nasa bilangguan. Nakaidto, nagsuwail, mantang matinios na naghahalat ang Diyos, kan mga aldaw, nagginigibo ni Noe an arka. Kung sain ang nagkapira, 8 katawo na iligtas huli kan tubig. An ilinadawan iyungon niyan ang nagligtas sa Indo. An bunyag. Bako ini paghali nin ati nin laman, kundi paghagad sa Diyos nin malinaw na konsensya. Huli sa pagkabuhay liwat ni Heso Kristo. Sinagpalangit na yaon na sa tuo kan Diyos. Sakop an mga angheles, potestades, asin mga kapangyarihan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susug ki San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Tulos inalaw siya kan espiritu pa disyerto. Ituon siya sa disyerto 40 aldaw. Sinusugutan ni Satanas, nasa tahaw kan mga lalaw na hayop, asin ang mga anghel naglilingkod sa iya. Pakatapos, na ipadakop si Juan, uminabot sa Galilea si Jesus, ihinarubay ang ebanghelyo kan Diyos asin nagsasabi. Nautob na ang panahon asin haranina ang kahadean kan Diyos. Magbarakli kamo asin magturubod sa ebanghelyo kan Diyos. Ang marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, mato kaupuan gabos sa paghinanyog kan humiliya. Diyos marahay na aga po sa indo gabos mga tugang. Maray na aramrag po ki Father Manny, an sa kuya pong professor, spiritual director, kanyaon pa po ako sa seminaryo. Kaya mantang nagtutukaw po kami duman, pigi-isip ko po kung paano ako maghuhumiliya. Nininervyos lugod ako. Maray na ramrag po kaninyong amin.
O dana pati simbag, mas lalo na akong pignervyos. Mga tugang, tangani na ang mga istruktura na sa tuyang ipinapatugdok maging marahay, kinakaipuhan niya to na perming tawan nin halaga ang fundasyon kan anuman na mga structures na sa tuyang ginigibo. Kinakaipuhan, we always look at the nitong foundation. Di pwedeng basta-basta sa nakita, maggibo ning structure, halimbawa ning building, na pinagpapasiparan niya to ang fundasyon. Katibaad, may kalamidad, marumpag sana tulos. It is of great importance that we should always put into consideration itong foundation. Mahalaga ang pundasyon na tinatawan niya to nin atensyon, tangani na maging pusog, durable, asin magdadanay an anuman na sa tuyang ginigibong na structure. Sa structure na sa tuyang ginigibo, kinakaipuhan the best and foundation. Sa trabaho, dapat marahay man ang pundasyon bago kita magpuon pagtatrabaho niya to. Tangani na makatagal, asin mamutan niya to ang sa tuyang mga gibo. Sa pagpili na mamuot, dapat marahay man ang pundasyon. Tangani na dahil kita makulgan, dahil kita pagkawatan, asin siring man, tangani na may forever. Sabi kan mga hoben ngunyan, para may forever, hindi tayo paglaruan at hindi tayo masaktan. Mga tugang, tangani na makatagal kita sa pangapudan kan Kwaresma bilang pakisumaro niya to sa Triduo Pascual kan Kagurangnan, kinakaipuhan niya to an mahalagang pundasyon kan panahon nin Kwaresma. Sa pagbabaklay niya to sa panahon na ini. Ang ebanghelyo na sa tuyang nahinanyog mo niyan, totoo, haliputon sana. But it speaks a lot of the foundation and pundasyon kan panahon nin Kwaresma. And not an pangapudan to fast, to repent, and to believe in the gospel. Very short, pero yaon igdian, pillars and pundasyon kan panahon, kan pagbabaklay niya to, ngunyan na panahon nin Kwaresma. Ang tulong ini, ang pundasyon kan panahon nin Kwaresma, magiging mabinunga, ang paggirumdum niya to kan misteryo Pascual nin Kagurangnan, kung sa tulong ini, ipinapatugmad niya to ang sa tuyang disposisyon, ngunyan na panahon nin Kwaresma. Kung digdi nakapatugmad, ang satong sadiri sa panahon na ini, arog kesos, makakatagal kita sa tentasyon kan demonyo, urog ng gayo sa panahon na ini, nin Kwaresma. Mga tugang, dakul an ulang sa tuya sa pag-aayuno o sa pagsasayuman niya to kan sa tuyang mga sadiri. Yaon ang pag-iisip, na pagdai ka nagkakanin karne, asin nagsayuma ka sa pagkakan, we fulfill already our Christian obligation. Alagad, totoo nga ni, day ka man nagkakanin karne, or nagfasting ka man, pero ang isip, ang nguso, asin puso mo, day nagpupundo sa paghusga kan sa imong kapwa. Ang puso mo panunin anggot, day katataong magpatawad, mapanghusga, mapanglaman, mapanglamang, para pangraot nin kapwa, anong halaga kan sa tuyang pagsayuma sa pagkakan, asin siring man, pagsayuma sa pagkakan nin karne. Mga tugang, mag-fast and mag-abstain kita from food, and
inaalok man kita na maging active in praying, forgiving, and giving. Ang panahon nin Kwaresma, pangapudan nin pagbabakli kan sa tuyang buhay. To come to God with all our heart. Sabi nga ni Propeta Hosea, "Come back to me with all your heart. Don't let fears keep us apart. Trees do bend, though straight and tall, so much we to others call. Long have I waited for your coming, home to me and living deeply our new life." For many of us, ang pangapudan nin pagbabakli is never easy. There is always the temptation na sakan na sana, not our priority. Tao lang ako nagkakasala. Masakit ang pangapudan na ini nin pagbabakli, nin pagbabalik buot sa mahal na Diyos. Yes, indeed, we are human, but what makes us truly human is our nearness, connection, and our being with God. Totoo tao lang kita, alagad ang magpapakatawos sa tuya, eyoan sa tuyang koneksyon, asin pagiging harani sa mahal na Diyos. Sabi po nga ni Kayan, away from God, we are nothing, and we cannot do anything. Mga tugang, ang pagtutubod sa mahal na Diyos is a basic requirement for us baptized Christian. Alagad, kadaklan pong mga beses, may mga temptasyon sa satuya na dain na magtubod sa mahal na Diyos. Perhaps siguro ang rason, darakan mga frustrations niya to sa buhay. Pagkawara kan sa tuyang mga mahal sa buhay. Mga tragedies na inaagihan niya to, asin itong pag-iisip na taano ta, ang mga marahay na tao nakaka-experience nin maraot, asin ang mga maraot na tao nakaka-experience lugod nin mga karahayan sa buhay. Asin kadakol-dakol pang iba na ang kadaklan sa tuya, nagtataong rason, tanganin na dain na magtubod o magrayo ang buot sa mahal na Diyos. Mga tugang, because of our sad and unfortunate experiences, kadakol sa tuya, nawawaran na nin pagtubod sa mahal na Diyos. Alagad, girumdumon po niya to si Job, kan siya pinagsabihan kan sa iyang mga kamidbid na isikwal na ang mahal na Diyos sa iyang buhay, tapuro na lang kasakitan ang sa iyang inaagihan. Marahay siya, alagad, puro kadipisilan, nawaraan gabos sa iya, pati ang sa iyang pamilya, naghehelang pa si Job. Alagad, ang simbag ni Job sa mga tao, nagsasabi sa iya na diin na magtubod sa mahal na Diyos. Ang sabi niya, shall we receive good from God, and shall we not receive evil? Si Job, marahay. Si Jesus siring man marahay. But they experience worse troubles in life. Malay ta mga tugang, nag-aagi kita nin siring na mga kadifisilan sa buhay, nin huli taarog ni Job, kita man tanda man iyan na kita mga marahay na tao. Mga tugang, mapapusog lugod niya to ang sa tuyang disposisyon sa pundasyon kan panahon nin Kwaresma. Fasting, repentance, believing in the gospel. Tanganin na arog, tanganin na orog, na maging mabinunga para sa to ang misteryo Pascual kan sa tuyang kagurangnan. Asin sa pagrumdum niya to, kan pagkamot sa to nin kagurangnan, magdara sa tuya, tangani na, maibalik niya to nin may pagkamot sa Diyos, an urog niyang pagkamuot sa satuya. Matindog po ang gabos sa pagpahayag kan sa tong pagtubod.
Panidang uli ka, Espiritu Santo, namundag Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinato sa krus sa gadalasin, inilugod. Kuminilig sa mga gadan, kani katulong aldaw, Nabuhay, liwat, halep sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa tuon, kan Diyos amang makakamahal. Haleluman mapalit sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadan. nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang din mga santos, Sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay, liwat din laman, sa buhay na daing kasagkoran. Sa pagpuon niya to kan panahon nin Kwaresma, magdulok kitang may pagtubod, asin pagsarig sa Diyos Ama, nagahagad kan sa iyang tabang, sa satong pakikipagtusayan sa mga karatan. Ang sa tuyang simbag, kagurangnan, hinenyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, henyugan sa mong pamibi. Tanganing ang pagharubay kan simbahan, sa bilog na kinaban, naan kahadean kan Diyos uya na, makaabot sa mga puso kan mga urog na nangangaipon nin pagbakle. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinenyugaan sa mong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad, makalaog kita sa espiritu nin Kwaresma, asin dahi magkulang sa pagpamibi, pag-ayuno, asin paglimos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinenyugaan sa mong pamibi. Tanganing udok sa buot, an magpasiring kita sa lantad, kaiba ni Jesus asin midbidon niya to, an sa tuyang tunay na pagkatawo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinenyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga pagsakit kan mga nagpapasan kan krus, nin kahilangan, ikasaro ninda sa pasyon ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinenyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos niya tong mga gadan, warasan kan Diyos nin katuninungan, asin kapahingaloan na daing kasagkoran. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinenyugaan sa mong pamibi. Siring man, ipamibi niya to ang satuyang arkidiocese na nagaandam para sa ikasanggatos na anibersaryo kan koronasyon kan satuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia, urog ng gayo ang mga different committees, tangani na mas maging makahulugan ini sa pagpatalubo kan satuyang debosyon, asin pagpalakop kayan sa interong runa. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan nanyugan sa mong pamibi. Ipamibi man niya to ang satuyang parokya, nalugod ang lambang saro sa tuya, maging bukas sa pangapudan kan simbahan sa interong Pilipinas na punan asin palakupon ang basic ecclesial community o ang saradit na Kristiyanong komunidad digdi sa tuyang parokya.
ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hanyugan sa mong pamibi. Ipamibi man po niya to ang mga kafamilya niya to na yaon sa luwas kan nasyon, nagtatrabaho, nalugod sinda, danay na ilikay nin mahal na Diyos sa anuman nakatibaadan. Ipamibi niya to sinda sa kagurangnan. Kagurangnan, hanyugan sa mong pamibi. Langit nun na Ama, hinanyugaan sa mo yung pamibi na dinudulot niya mo sa pagtubod, padagos mong ipamati sa mo an sa imong pagkamuot, mantang nagsusunod kami sa pangapudan mo na mag-ayuno, asin magsayuma sa sadiri. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan Eucharistia, ang pagdulot asin pag-andam kan mga atang. Manindugpuan ka po. Magpamibi kaw matugang, tanganan sa kwasinan sa indong atang, maako malugod, kan Diyos sa mga makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, gibuha kaming angay, asin maninigong magdulot kaining mga atang, nahuli kaini nagsaselebrar kami sa kapinunan kaining ginagalangan na panahon kan sakramento. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas na danay asin minsan saan. Magpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Nasa 4 na pulong aldaw, nag-ayuno sa mga kinabanon na kakanon, pinabanal niya ining kaugalaan sa paagi nin pag-ayuno, asin naglikay sa gabos na padagka kanhalas kaitong panahon.
Natukdoan kaming daugon, an kalapaan nin karatan, tanganing sa pagselebrar kan Misteryo Pascual, sa banal na paghurup-hurup, katapos-tapusi, makabalyo kami sa daing sagkod na Paskwa. Kaya, kaibakan kadakol-dakol na Angeles asin Santos, nagaawit kami sa imo kan himno nin kaumawan, daing tapos na nagsasabi. Maluhod po. Kagurangnan, ikananggadaan banal, burabod nin gabos sa kabanalan. Kaining mga atang namimibi kami, pabanala, kanambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asindugo kan sa mong kagurangnan, na si Jesu Kristo. Kan siya sa rugarin niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak, dangan tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tanan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanyaman kan kalis, asin giraray, pagpasalamat sa imo. Itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Tanan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napabuluson para sa indo asin para sa dakol, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Karumduma kagurangnan at sa imong simbahan na kalakop sa bilog ng kinaaban.
Tangani malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa, si Francisco, asin kan sa mong Obispo, si Rolando, asin ang gabos na klero. Siring man girumdumas sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang nagturog sa paglaom kan pagkabuhay diwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na Ina, kan Diyos, Virgen de Lourdes, ni San Jose na sa iyang banal na esposo, kan mga banal na apostoles, ni Santa Bernardita, asin gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na dayang kasagkoran. Mag-umaw asin magpamuraway sa imong siring man, huli sa aki mo, si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nagnangahas kita na mag-awit. Mangyari ang uot sa dagat, insiri sa langit, at sa mong pagkaroon sa araw-araw, ikaon sa samo mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindan na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
siring man ang kamurawayan sa mga Heso Kristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indoan, sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilinga, an sa mong mga kasalan, kudan pagtubod, kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indong. Asin sa imong espiritu. Magpatinarahan kamo kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Maluhod buwan ka, boss. Uyaan kordero kan Diyos. Uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inaapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigon ay kamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magdaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Matindog buwan gabos. Mamipi kita. Kagurangnan namimipi kami, na kaming nabasog kan langit nun na tinapay, nahuli ka ini, an pagtubod, pinapakusog, an paglaom, pinapapusog, asin an pagkamot, pinapaurog, tanganing makanuod kaming magutom sa iya, an buhay asin tunay na tinapay, asin mabuhay kami sa lambang tataramon, na minagikan sa imong nguso. Uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Si mga nagbe-birthday po, ngunyan na aldaw, mag-inutan po sa pagbendisyon po sa saindo. Ako po mga nagbe-birthday, madyan na po, daman po adibayad, di na masupog. Pamibi sa pagbendisyon, Diyos Ama, kaglalang nin gabos na uya sa kinaban, idinudulot niya mo ang samong pasalamat asin pag-umaw para sa imong regalo nin buhay. Hinanyugaan sa mong pamibi para sa imong mga surugoon, nangunyan nagsaselebrar kan sa indang kumplianyo, asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay asin familia. Sangkuban mo sindakan sa imong presensya asin grasya, tanganing padagos sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda asin pakabanala, siring man ang sa indang familia. Irayo sa anuman na kahilangan asin katibaadan, tanganing danay sindang makapaglingkod sa imo. Inihinahagad mi, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bendisyon na lugod kamo kan Diyos na makakamhan, an Ama, an Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan, asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Madali po, ulang na po kamo. Gusto na ako sasabihin. Gusto ko po siya nang magpasalamat kanda kay Father Albert. Pura para po, lalo na, kadi ka na tong Celebranto Mayor, Predicador, si Father Larry. Pagtugot ka na kung mag-concelebrar, nguwan, ninhulita, di pa kaya ko pwedeng mag-misa na ako sana. Binawalan na ako, Dr. Tabago, kung operaron, kung susa. Linuluwas pa sana ako sa ospital, sapon. Kaya, nguwan kaya Domingo, puwera kan gusto ko magpasalamat kay inang katipanan, Nuestra Señor de Angustia Taisico, permisa lang papangadji. Ipangadji, ipadagos man po ninyo pag pangadji ka na ko, nagpapasalamat ako ta, successful sa operation, ipigbiopsy puso inalin sa to, bukol ka na ko sada, lugod buko man na malignant, benign sana. Amo po inayat ko po kaninyo. Si Father Larry, lakading buo ta, estudyante. Amo di usad sa pinakamaray na formandos, pinakamatibay pamatandang estudyante. Salamat, Father Larry. Thank you. Salamat. Amo sa naman po. Sige na po. Salamat and happy day of the Lord. Isa'y mananabubuhay para sa sarili lamang. Naging sisa'y mananagagadan para sa sarili lamang. Itagapos may panin